Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine güzel bir video ile karşınızdayız. Gördüğünüz gibi bir tane patatesimiz var. Bu patatesi ne yapacağız? Tabii ki de yemeyeceğiz. Bu patatesle temizlik yapacağız arkadaşlar. Nereyi temizleyeceğiz derseniz kapıları temizleyeceğiz. Kapılardaki oluşmuş lekelerimizi patatesimiz yardımıyla temizleyeceğiz arkadaşlar. Yapmamız gereken tek şey patatesimizi ikiye böleceğiz. Şu şekilde. Daha sonra kapımızdaki lekeleri sürüp nemli bir bez yardımıyla sileceğiz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın kapının üstü lekeli. Bu kısmı sileceğim. Ve size göstereceğim şimdi. Bakın adeta bir silgi gibi lekeleri siliyor. Bakın. Şöyle. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi hiçbir şey kullanmadım. Kimyasal madde. Herhangi bir şey kullanmadım. Kapının bir kısmı tertemiz oldu. Sadece bir patates lazım. Bu patatesleri şu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz bunu yıkayıp tekrar kullanabilirsiniz. Ya da isterseniz bunları dilim dilim şekline getirip bu şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patates bir silgi gibi kapıyı resmen lekelerini sildi. Bakın. Hem parlaklık veriyor hem de lekeyi gideriyor arkadaşlar. İlk günkü gibi yaptı kapıma. Şöyle gösterebilirim. Evet arkadaşlar ben şimdi bu şekilde dilim halinde getirdim. Bu kısmı kullandım. Artık kullanmak istemiyorum. Çünkü pislendi. Dilim haline getirip bu şekilde kullanmak istiyorum. Ve devam edeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lekeleri silgi gibi siliyor arkadaşlar. Ve hiç leke bırakmıyor ve parlatıcı özelliği var. Önce bu şekilde arkadaşlar yapıp arkasından nemli bir bez yardımıyla silerseniz kapılarınız tertemiz olacak. Bu şekilde. Arkadaşlar cam kısımlarını da bu şekilde sirkelim veya herhangi bir cam sille temizleyebilirsiniz. Ben bu sirkelimden çok memnunum. Sirkelim kullanıyorum. Her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar gönül rahatlığıyla. Şimdi bunu bu şekilde sıkıp her yerden. Evet arkadaşlar kapı silme işlemimiz bitti. Sadece bir tane patatesle bütün kapılarınızı silebilirsiniz. Patatesi dilimleyerek çok daha fazla yerlerde kullanabilirsiniz. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Like atın ve yorumlara güzel fikirlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.